Tervist, TV7 vaataja. Mina olen Rauno Ojasoo Haapsalu metodisti kogudusest. Olen Haapsalu metodisti koguduse pastor ja tahaksin jagada teile julgustava sõnumi. Haapsalu on võib-olla teile tuntud kui selline puhkuse suvitamise kuurort linnana. Täna oleme me ka ühes mõnusamas tuntumas kohas, kus saab jalutada, ennast hästi tunda, mõtteid koguda. Kui sa tuled Haapsalusse, siis Haapsalu annab alati midagi sellist, mis ehitab sinu ihu ülesse, aitab sul puhata. Aga Jumal on meid loonud sellisena, et me vajame tasakaalukat elu. Me vajame ka hingetoitu ja vajame ka ihutoitu. Ja kui me Haapsalusse tulles leiame palju sellist ihuhoolitsemist, siis mina kutsun teid Haapsalusse, Haapsalu metodisti kirikusse, ka saama seda hingetoitu. Ja ma tahaksin teid julgustada täna piibli sõnadega, kus räägitakse kogudusest, kus Jumal on annud oma tõotused ja ma alustaksin teie ka Jumala sõna lugemist, salmiga lauluraamatu 74. peatükist teisest salmist, kus laulik ütleb, mõtle oma kogudusele, mille sa muiste oled enesele asutanud ja oma pärandi jaoks lunastanud Siioni mäele, kus sina asud. Siin on üks hüüd Jumala poole. Mõtle oma kogudusele. Sina oled selle asutanud ja Jumal on meie peale vaadanud ja tahab meid kokku koguda. Juba piibliraamatu esimestest salmidest peale on Jumal inimest oodanud enda juurde tagasi sinna sellesse olukorda, mille me oleme kaotanud. Ja kogudus kokku tulek, see on Jumala ette tulek. Ma jätkan Jumala sõnaga kirjast heebrealastele, kus sõna otseselt kutsutakse, ärgem jätkem unarusse oma koguduse kooskäimist, nõnda nagu mõnel on kombeks, vaid julgustagem selleks üksteist ja seda enam, mida rohkem te näete, seda päeva lähenevat. See näitab olulisust koguduse kokkusaamise olulisust. See on Jumalale vajalik, aga veel rohkem on meile Jumalaga kokkusaamisel vajalik. Me tuleme Jumala palge ette, saame üksteisega kokku ja meid innustatakse siin üksteisele meelde tuletama, üksteisele rääkima sellest, et koguduse kokkutulek on oluline. Seal me saame kokku Jumalaga, me saame kokku üksteisega, me saame sõnumeid Jumalalt, me pöördume ühes koos kogudusena tema poole ja see on meie hinge kasvuks. Üks ainus ja oluliseim võimalus. On võimalik olla koos Jumalaga ka oma palvekambris, aga Jumal kutsub meid kokku kogunema. See, kellel on hea osadus Jumalaga, see igatseb ka kogudusena kokku saada. Jeesus juba 12-aastase noore mehena leiti olevat templis ja Jeesus vastas, neile, kui nad olid teda tükka aega otsinud, ta oli kaduma saanud, ta oli nendest maha jäänud, nad läksid tagasi, kulutasid palju aega tema otsimise peale ja kui nad ta lõpuks leidsid, siis Jeesus ütles neile, miks te siis olete mind otsinud? Kas te ei teadnud, et ma pean olema neis paigus, mis on mu isa päralt? Jeesuse jaoks oli väga oluline olla neis kohtades, vestelda seal nende inimestega, vahetada mõtteid, õppida üksteiselt, kuulata Jumala häält, see oli tema jaoks juba noore poisina oluline. Ja see igatsus ja see vajadus olla isaga ühenduses, see oli jätkuv kuni tema maise elu tee lõpuni. Me teame, et Jeesus tuli ka templisse ja on ühed vähesed korrad, kus Jeesus vihastus. Kus ta nägi, et te olete teinud minu isa koja röövli koopaks. Ja siis ta lükkas ümber seal rahavahetajate lauad ja
ja ta pahandas selle pärast, mis seal toimus. Seal ei toimunud see, mida Jumal tahab. Seal ei tuldud vastu võtma seda hingetoitu, vaid käis üks äritegevus. Ja Jeesus nägi, et see ei ole see, mida isa tahab, millised suhted meil peavad olema temaga ja üksteisega. Ja nende julgustavate mõtete juurde, et me peaksime koguduse kooskäimist igatsema, on Johannese kirjas 14. peatükis öeldud nõnda. Jeesus ise ütleb, kui keegi armastab mind, küll ta peab minu sõna ja minu isa armastab teda ja me tuleme, teeme eluaseme tema juurde. Isa tuleb ja teeb Jeesusega meie juurde eluaseme. Looja Jumal, eluandja Jumal, lunastaja Jumal, see, kes on kogu selle kaunile, mis meie ümber on, loonud, kes on meid loonud, tema tuleb meie juurde ja asub meie sisse elama. On öeldud ju, et meie oleme pühavaimu tempel. Koguduse kokku tulemine, see on üks ihu olemine. Ja me saame seda väärtust hinnata ainult selle järgi, kui me tuleme kokku igatsedes Jumalat, igatsedes Jumala kotta tema lähedusse tulemist. Ja eriti oluline on see, et usu inimene tuleb ja tahab seda koos teistega teha. Ühes koos Jumalat kiita. See kosutab erilisel viisil. Seal Jumal hakkab jagama meile neid ande, neid vilju ja kasvatame meid sellisel viisil, kus me üksteist tundma õppides õpime ka Jumalat tundma. Ma julgustan teid ja innustan teid koguduse koosolekutele minema. Meie koguduse koosolekule siin Haapsalu metodisti koguduses, aga iga üks igatsege seda hetke ja neid võimalusi ja kasutage kõik need ära alati, millal te saate oma koguduse kotta minna ja üheskoos Jumala ees olla. Ma tahan täna koos teiega ka palvetada ja pöördume koos meie taevase isa poole, sest me oleme ju kuningriigi lapsed ja Jumala vaim koos meie vaimuga kinnitab seda ka meie sees, et me oleme Jumala lapsed ja see on üks selline püha vaimu pant meie jaoks, mis annab selle lootuse, selle tulevase lootuse, et me saame ükskord seista isa palge ees ja palgest palgesse näha tema palet. Ma palvetan. Kallis isa taevas, armas Jeesus, hea juhti ja püha vaim, ma palun, et sina võiksid seda head tööd meie kõigi südametes teha, mida sa oled juba alustanud. Sa oled meid kutsunud kokku, sa oled annud meile igatsuse elava Jumal sinu elava sõna järele. Ja see elav sõna on meist toonud esile ühe muutuse. Me oleme tunnetanud seda, et me ei ole olnud sellised, nagu on sinu tahtmine olnud ja me kahetseme seda. Aga me teame, et sina ootad igat inimest oma palge ette ja sa oled nõnda maailma armastanud, et oled saatnud oma ainusündinud poja, et mitte keegi hukka ei läheks. Issand, see on sinu tõotus, see on sinu sõna ja me usume sellesse. Sa oled meile tänaseks päevaks kuni tänase päevani annud kõik eluks vajaliku ja see on ka üks kinnitus sellest, et me võime ja saame ja peame sinuga koos ka edasi minema. Issand, meil ei ole millestki puudust olnud. Meil on toit laual, meil on peakate, ihukate ja me oleme rõõmsad ja me tahame sinuga koos edasi minna. Ja mina tunnistan, et ma ei saa elada ühtegi päeva, issand, kui ma ei ole sinuga koos. Aga veel rohkem ma igatsen vendi õdesid ja ühes koos ülistada sinu suurt nime. Et sina oled meid kõiki kutsunud erinevatest kohtadest, erinevate inimestena, aga oled Kristuses kokku liitnud, issand. See on nii suur väärtus, mida maailm ei saa anda. Me oleme sinu lapsed ja seda ei saa meilt keegi võtta. Issand, palun õnnista meid ja õnnista neid päevi, mis sa meile annud oled ja luba, et me võime olla ka kasulikud. Et see õnnistus, mis me ühes koos kokku tuleme, kui juures sinu käest saame, et me võiksime ka seda laiali jagama minna. Seda
mida me sinu käest saame, mida me ise ka tarvitame, sinu sõna, et me oleksime julged, oleksime rõõmsad ja võiksime minna ja viia selle sõnaga sellele maailmale, kes januneb, kes igatseb, kes ei tunne sind ja kes vajab seda üles ehitamist, sest sina oled asjad nõnda seadnud, et sa armastad kõiki inimesi. Aita, et me leiame selle oma töö ja oma tee sinu kuningriigis. Jeesuse nimel, aamen.